Adixats munde. Uei que vos vau parlar de l'elenco de Riviero Baixo. L'elenco do co, l'elenco de la mia famiglia. Che io elenco parlado, aquí, per las lanes, a costat de las montagnes Pireneus. Che suma aquí au nord de la Vigoro, a costat de Tarbes, en Occitania. Che heit camí da la poesia, enta torna a portar da beutat la mia elenca au monde. De muro. De mure reben quero drin po me costat, che i pou de la pluja qui te desaparesce, e dus pas qui t'espereken. De mura, empremus susterro, nei pas mes che tu, e si lu ben buhesse sus nustes muts, suls e perdus l'eternitat che serem. De mura, nei pa mes caquero paraula, lus meus espuers che sun negats per l'umpre dus tus silencis. Demura, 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 esten la tua presenza contro me co, che i tampou de la lua neit. Demura dinca l'aube douce, au pres de las adus de velus, e accompagne la mio plumo, pren la mio ma, che aueram tan besui, udio, en tanus sauva, lu de laute. Dansen nos arbres. Que j'allume sus la collina e la mum abbandonat, su chi ne podrà pas me vage, su che hai estat, quero chi serà, diguens las grandes florestas do juram, que ja era viatges, au bessureis perduts, e beleu aquesta se en fi, pului les ombres sus las collina, em deixaram a dormir, j'en larmes.